Nihin kan u kan nau rili ral le ummi hna kan fale nanmah thawngin kan lampi cu thlahnih hlei kan rauh cang i atu Miram Lautu Zophei kan zapi tein hika hmun ah hin Bawipa sinah thlacamnak le hika hin kan lam zawhṭi dingah kan zapi tein thlacamnak hika hin kan lak lai tiah caan kan lak lai tiah kan ti lio a si i hi kan lam a umtu ning cang hi Miram Lautu Zophei nih nan hngalh ding ah ka duhmi cu hi lampi miphun phun thum nih hin phun khat kawhmi a si i kan Zophei Miram Lautu Zophei vialte hi hika i Hakha khuapi chung i kan lampi pakhat a kal ve lo ahcun miphun kan tling lo. A pahnihnak hi lampi nih hin zeidah a kan hmuhsak ti ahcun hi lampi nih hin hmailei ah kan ram independent kan vun hmuh i ṭha tein luat tein kan um si ahcun Hakha khuapi in kan lam a kal bantukin miphun phun thum kha satei pakhat zong kan hmuh khawh. Cun myone pakhat zong kan hmuh khawh. Cucaah cun hi miphun chungah hin one ṭhan hi minung 600 700 hi kan um ve te lai. Cucaah cun cu ruahnak pandang he hin hi kan pi kan pu nih an thawhpimi lampi hi nihin ni tiangah kan fale nih mang ṭhan in an kan ṭhanhmi hi atu nan pal nih nan tuahmi rian le nan ruahmi rian ah khan zulh dingah atu hi a voi linak kan zoh ṭhannak a si. Thla kan cam lai. Biangai kan Pa, kan Pathian zeizong vialte, khuakhan laireltu, miphun le ram kan dawtu Bawipa nangmah na si. Kan nau miphun dawtnak he Bawipa an thazaang, an ruahnak, an thluak, an fimnak vialte Mara, Lautu, Zophei kan dihlak tein ṭanrual i hi lampi hi a chuah khawhnak hnga ding caah Bawipa vision an neimi chungah tlam a tlingtertu le hlawh a tlingtertu Bawipa nangmah na min thangṭhat si ko seh. Nihin ah na fale vialte hna lungrual tein kan lam kan tuahmi cu zoh dingah Bawipa kan i thawh cang lai. Kan kalnak kan lamthluan vialte nangmah nih thluachuah rak kan pe law Bawipa an hmun zungzalmi tefa par chin tiangah hlawh a tlingmi lam a si khawh nakhnga ding caah nangmah bawmh le nangmah Bawipa hruai kan herh caah nihin na kut cungah kan i ap hna. Kan i ap hna. Kan fale nihin ah kan kalnak hmun kip ah nangmah rak kan tuah i thluachuah rak kan pe, kan lam tluan te hram ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih bochan sinah zaangfal thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ram aa thleng te tik ahcun maw Lairam len a nuam hi tiin ṭhangthar lengval cu nuam chialmal in khua cuan rak rel hna lai. Kei te caan sin kan nun an liam chin aa nuam mi chan tet man le. Atu hi kan hramthawknak chal tiva in kan pale vialte an rak kai cuahmah lio si tu hi kan hram kan thawk. Mawṭawka lam kan ngeih lo ruangah zawtfah kan caan ah khuapi siizung ni khat kan panh dingmi kha lang in zarhkhat hna kan i phu. Cu lakah cheukhat damnak siizung phanh lo zalam ah an nun ai liam. Kan chan ngai hi maw ka thin tiin ṭah hla i hluai tawn hna. Kan ram nun aa thlen te tik ahcun maw Lairam len a nuam hi tiin ṭhangthar lengval cu nuam chialmal in khua cuan rak rel hna lai. Lungpang hi voi khat nak hmun khat na kan tawn hmasa mi lungpang si pe 300 le pe 30 a saumi si. Maka hi tangka ṭhalo te kan ruah leng kan dih. Kan lam vialte lakah mah hi a bi bik si. Maka hi pe 14 si. Kan lam vialte a bi nak bik si. A dang cu mah nak hi kau deuh bi lawng te si. Maka hi pe 14 si. Kha kan lam a kai ning cu zoh tuah law. Timit Hakha le kai mi nak in a thei deuh lo me. voi khan a kan tawn hmasa mi ha ngai kan ti maka hin zan hnih bak kan i rau. Pe 300 le pe 30 a sau. Mah hi cingkhat ah 8000 kan pek mi hmun si. Kan lam vialte lakah a binnak bik si ve nain pe hlei li kau ṭhiamṭhiam rih. Cun kan i lunghmu ngaingai ko. Tutan hi CARD he Zeiphai le kan pa Thla Hup he Cawngthio Ṭha pa he Lotu Mara kan tling dih. Minung 12 rami kan si. Kan lungpang lakah khika na va hmuh khi a pathumnak lungpang si. Khi zong khi kan i har ngaingai i zarh khat bak bung kan vi i kan ṭhuat mi si. Mah khi pe 180 a saumi lungpang si. Oh, oi, oi, kan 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 kal cang le hei. Tipik sukhin hi cu hi cu lungpang motor kalnak hmun te khi khi pe 180 saumi si hi. Hi ah kan zarh khat bak bung kan ṭhuat i Diltlang zong sang pah mi lo. Kan lam zong khi zoh ulaw kan lam kan kan pu le kan pa le nih an kan neh te hi maka zawn te kan lam in kan thiang lo amah ning te hi kan kalter. Oma a hmaika te du cun Laimen dang si cang lai Laimen kan thlennak hmun te si cang a voi khanak Laimen kan thlennak si lai. Tunai lungpang lam langpi kan sawt piak mi hna kha mah hi si mah hi pe 180 a saumi si a san hi zoh u law pe 30 a sangmi si maka hin zarh bak bung kan puah i maka nih hin ṭhalo te a kan tlaih ve maka a hmai te hi kan pipu nih an rak tuah ciami. Lungpang a pathumnak kan tawnnak hmun si i a pakhatnak kha kan hnulei ci a fa deuh caah ka chim lo. Mah tu cu pe 180 a saumi si, pe 30 a sangmi si. Kan diltlang ah cu a sang bik a si lai. Tutan kan cawh ciami ah kan diltlang a sang bikmi si mah hi. Pe 180 a sau, pe Tutan hi a voili na kan rat tikah hin Lotu Mara Zophei CRD he kan tling dih hi tutan hi kan lungpang hi menga le a cheu kan cawhmi chungah a sang bikmi kan lungpang si. A sau hi pe zal som le a sau a san hi pe som a sang i kan lungpang vialte lakah a har bikmi a sang bikmi si hi tu hi a muiter hmuh u tiah Kevin hi kan sawhpiak hna hi kan i lawm tuk hringhran hi. Alignment belte hi kan pipu chan nih an rak tuah cemi alignment ning te kha kan kalter i mah a pin le cu alignment si ti lo a tang leipi tlang chuah khan lam kan let cang timi kha nan sinah tawite chim ka duh. Khuate ah khin theitlai tampi cu kan zalam hna an ṭhat lo ruangah mawṭaw in khuapi phorh khawh lo in an thu i an tlai ko. Ṭhat kan kawl zei hlei lo ah kan tla, lunghngalh zongah zei a chuak ti lo. Teirel arfi bang a ceu caan lawng ni rel in kan hngak ko. Kan ram nun aa thlen te tik ahcun maw Lairam leng a nuam hi tiin ṭhangthar lengval cu nuam chialmal in khua cuan rak rel hna lai. Cun Miram lamtu Zophei kan lam zawhtu dingah Sungsung pa zei ruang dah hika hi lampi hi zizet na tuah lamkui hi na tuah nak sullam zeidah na ṭihmi si? Peise maka hi hlan i Gingbol khuarop ti si a cheu nih cun Lian Dai thing nak si ma phak hlan i hika non cek kha Mangcia khi ka hin pakhat ka khin pakhat um. Mah kha kan hrial. A pahnihnak ah mah ka hin direct kan kal si ahcun a cho tuk. A cho tuk i khi ka le khin khi motor kainak ding ah a har deuh lai kan ti caah mah ka hi zikzak hi ka hin ti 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 tin kan tuah piak nak si. Hi ka hin kai tikah cun duhsa tein a kai leng ah ka hin nuncak vialte kha hrial dih. Hrial dih ka hin nuncak vialte hmanh ah khi an khuapat ka pahnih hrawng mu. Tuah piak la lawng khin ka le len kho ding hi ca ka hi zikzak hi tin ti tin tin kan tuah nak a si. Asiahcun cozah sinah bawmnak hal law hihi zizat na tuahmi hi atu ah hin a bi tuk i hmailei ah kau chap na tim maw? Ka tim e. Hi tamtham cu lolo sim mu tangka kan budget le kan sining nih phak rih lo ca si. Zei si lo hi ka vialte lak hi ka kuih ti pawl lak hi ti khin ki nangan te ka mu nangan te sim mi ki zikzak hi ki sen bingga se cho bingga kal khawh nak ding tha te kin tin mun rem than te ko lai ki a hmun le tha tuk phone ka tuah mu zikzak tuah nak hmun tha du po in kan duh nak po rem kho si special si hmun zong. Sia cha sum pa na cungah ka lawm. I na pu cha minung pasarih timi ka kan hnulei kan i ton lio kha mah lio kha nan lampi hi aho nih an zoh piak hna aho dah engineer nan nei ti an ti. Ah Zophei cu zeidah kan thiammi kan fimnak pakhat hmanh um lo cun lambu zong pakhat hmanh kan nei lo. Sungsung pa pakhat hi lambu ca i zipeng ca kan hmuhmi a si tiah kan ti lengmang i na kong kha kan ceih lengmang kha mu ka lawm tuk hringhran. Kan Pathian dawtnak a va sunglawi zia, ṭha tein na ruat bal maw? Sermi thil kip le a kutzung minung vialte hi a ta si dingin thimmi kan si cang. Thangṭhat lo awk a ṭha hrim lo. A sungtu vawlei ah kan dawt zia hi. Kha atu i kan dirnak hmun hi hlan i kan pipu chan in Hakha khuathar nih caw an rak zuat i Kingbual khuarawp ti an rak ti i lapha kan ding kan riah tawnnak hmun te kha si i tu tiang zong caw an zuat rih, an thlam te zong a tang rih. Maka te hi kan lam laimen kan let hmasanak pakhatnak si i a kai tukmi kha ṭum si ti kan duh ruangah maka hi a cunglei pi thlam a tang le lam a rik si tawnmi kha a cunglei pi ah lam kan rak mer hi. Tu makam hmun hi a rem taktak motor a sin laknak ah kan hmannak hmun si. Ni Hakha khuathar cawhnuk an rak zuar i kan riah tawn cionak hmun ka si. Nan rak hmuh i nan rak ngai tuk le nan ngeih zong rak chia tuk le nan di zong a leng men lai. Hey, Lai pasal hna, Lai nusal hna, kokek Lairam caah. Hey, kam lo chuncha, chuncha bang e. Dir caan ah tu a si. Lairam caah Laipa, Laimi caah Lainu. Lo ahodah kan rin le lai Lai khua kan semnak lungrawn te ṭhanchoter kha Laipa kan rian a si, Lainu kan rian a si, a ṭuan rel u si. Hey, Lai pasal hna, lungpang hi kan lungpang vialte kha sau bik si, pe zali saumi si. Diltlang cu a san lo nain tikulh fate kulte kan timi luh lai te i lungpang te ka si. A san lo nain a sau tuk i pe zali bak saumi si maka hin thlakhat deng ma lungpang hi kan rau ve. Tu hi tikulh kulte kan phan cang hi. Hlan i nan i din tawnnak tikit nan din tawnnak hmun te kha tu hi kan phan cang. Tuan caan atu a si. Hey, Lai nusal hna um len ti hlah. Man ngeimi si u si. Lairam caah Laipa, Laimi caah Lainu. Lo ahodah kan rin le lai Lai khua kan semnak lungrawn te ṭhanchoter kha Laipa kan rian a si, Lainu kan rian a si, ṭuan rel u si. caah Laipa Laimi caah Lainu Lairam ca Lairam ca Lairam caah ṭuan na fimthiamnak Lairam ca na dawhnak yang Lairam ca lo riak Laipa lo thlo Lainu vawlei khuaza ram kan cul lai Laimi sinak i zahpi hlah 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 Fimnak in Lairam dirkam u si Bochan tlakmi Laimi si u si Vawlei hngalhmi Laimi si u si Laipa Lainu Lairam caah Laipa Laimi caah Lainu Lo ahodah kan ril le lai lai khua kan semnak lungdawn te a ṭhanchoter kha Laipa kan rian a si. Tikulh kul tein cho le kan rak kainak a si. Ma tlang kan i let cang ka ti hi cu a tanglei bik khi cawbuk lei khi aa vel lai i dusa te a chuah tawnnak kha a chuak ṭhan i maka tlang hi nan hmuh bantuk si lo tu hi phe ngai i degree kan zoh si ahcun pe hra pe khat a kai kha hna tla maka zawn hi a kai bik tiah kan ruah nain pe hra pe khat lawng a kaimi si. Mah hi mi chal in a rak kai i hika kan hmuh te hna caan in tiah khi laphak dinak hlan i Kingbual khuarup kan timi kha a si i dusa te a rak kai i atu hi tlanglei kan chuak cang lai. Chuak dengmang te cang. Hi lamthar kanmah te nih kan zohmi a voi hnihnak hmun hnihnak a si i hika chaklei hi hlan i kan pipu chan i kan rak zulh tawnmi khi si i atu hika le cu kanmah te nih kan tuahmi si i tu hi ma kan thar te hi mengkhat a si mengkhat hi tlangchuah tiang ah mengkhat a si i mah hi lamthar te si tu kan zulh lai ding hi a thar si cang. Tlang kan chuah lai te kha sukhin aa daw tuk tiah kan ti tawnnak Hakha langhnak tlang te kha kan va lut deng cang. Mah nan hmuhmi vialte hi Laimen a thar lawng te si. Thar lawng te kan si i a va luhnak taktak cu a ṭhing ah khan a lut ko. A ṭhing te khan kan luhter ṭhan ko. I a tang deupi ṭhalopi kan ṭhumh. Phei khawh chung a phei khawh chung kan ṭhumh. Kan zohphei ahcun engineering pakhat kan ngeimi U Lian Vung le U Thang Hnin an unau an pa fate lamdang te an zawhmi lam te si. A pahnihnak lam, lam in kan letmi a pahnihnak si.